dreśce. Napisał Eugeniusz Prećkłewści. Je do szkoły lubią biegać, reno wstyjum chętno. Cietac liciec są rozcegać, ryt to robia skrątno. A najbardziej mnie wiesułkłe ziemą dreśków wiele, z nima w dzień i łebnoc w kółkłe jeby mógł być w szkole. Jak le raza jesme w grepie, spiwe ciec i śpyse, łydba są za łydbu sepie, kłyźdy my co zdlyse. W szkole czas łycyky mile, rok za roką bieži, choćby nie chcę, łystne chwile są ju cory zblezi. Czas bez trości mdzem skunciony, w pomiąc są łycecie, co je w dziectwie nauczony, ziecy później rzecie.